1988. Nĩ 1988? 1988. Na nĩ kambuni wa Mũchina. Kĩlio kya Africa, twĩ katika country 30 plus. Kwoou twĩ kĩla vandũ. Mũno ifocusĩte katika kĩlio kya Africa in Sahara Desert. Kenya yĩ ĩmwe. Mwaka wa 2012, 2012, nĩw'o Kenya, nĩw'o StarTimes yalaunchiwe Kenya. Ĩvinda ĩsu nĩ Honorable Raila Amolo Odinga e Prime Minister. Kwete StarTimes nĩ kwe ATM communication kana mawasiliano na andũ ala me nthĩ. StarTimes tũtargetĩte kĩlasi kya nthĩ, kya katĩkatĩ na kya ĩũlũ. Kwoou kwa mũndũ ũla wĩna mũvuko mũnini, ena StarTimes, vaingwa ũvota ũmũvikĩa, vaingwa entertainment, kana motanĩthya ala, kana maũvoo ũtakwata kuma kũla kwĩ StarTimes. StarTimes ĩkwatĩkana va na va? Like, kethĩwa nĩ mĩtandaonĩ nĩ va, kethĩwa nĩ andũ ala mekũya mĩsyĩ ĩtũ wĩsĩ angĩ maina smartphones. Yeah. StarTimes nĩtũkwata kwa channel tofauti. Kwoou StarTimes wĩthĩaa twĩna product kũndũ kwĩlĩ. Okay. Ĩmwe nĩ dish, ĩla nĩ saani, ĩla mũno ĩtũmĩkaa kĩlio kya Ũkambanĩ. Ĩla ĩngĩ nĩ aerial, ĩla nĩ ĩla ya free to air. Free to air. Nĩva ĩtũmĩkaa kũla kwĩna signal isu sya free to air, but mũno mũno Ũkambanĩ tũtũmĩaa ĩla ya aerial. Okay. Ĩla ya dish, kĩla saani. Ĩla ĩnengaa mwene nthĩ packages tofauti sya thooa wa nthĩ. Kuma silingi 549, nũkwata mawasiliano, nũkwata report, entertainments kuma kĩlio kya StarTimes. So StarTimes nĩ ya kwĩvĩa? Nũĩvĩaa packages StarTimes isu? Nĩ pe ĩla dish nĩ ĩvĩa. Is that pay TV media company. Okay. Yes, from analog to digital. To digital. Okay. Yeah. Kwoou nĩwĩvĩaa nĩ kana wĩkata, nĩ kana wone syĩndũ nzeo iũtanĩthye nũndũ na maũvoo maivika mpaka kũya nthĩ. Na mbesa nini sya mwene nthĩ. Ĩ ta silingi 549. Nĩ mbesa nini. Nĩo nini. Nĩkĩ StarTimes? Why not other platforms? Okay, StarTimes, kĩndũ kya mbee, nĩsyaĩtye mũvuko wa mũndũ ũla wĩ nthĩ na ũkwati wake. Kya kelĩ, kyonthe kĩla mũndũ ũkwenda kya ũmũtanĩthya na maũvoo wĩkwata StarTimes. Wĩthĩa na twĩna both entertainments, content sya mathaũ, drama, Okay. Telenovela, ila nzeo sikwatĩkanaa StarTimes. Na ala masisi, ala me StarTimes nĩ masisi. Kwa mfano, nĩngane ta drama mwĩtwa Brothers, yĩ nzeo mũno. Na bado yathela, na twanzĩsya nengĩ. Na maũvoo, na watu StarTimes nũkwata vandũ ta Mũtongoi Ũkambanĩ. Na channel ingĩ syonthe sya Ũkamba. Okay. Ũkwĩkwata. Ibo inthaa ikwĩte TV na radio. So, nĩ kyaũ StarTimes ĩvĩtĩte ino ingĩ? Kya mbee, nĩ mũvuko wa mũndũ. Nũndũ nĩ mũvuko waku, nũndũ no, you can afford, nũndũ no ũtonye. Kya kelĩ, nĩ kĩla maĩta, nĩ drama kana content ĩla yĩthĩwa maetete. Nĩ content nzeo, nzeo kwa families, na kwa syana, na kwa kĩla mũndũ na mbathi. Nũndũ twĩ Triple P, ĩsu nĩ channel kitũ kya mbathi. Twĩ Rembo, ĩla nĩ ĩthaetete local drama, na ila ingĩ syonthe ũkwata StarTimes. Yeah. Nĩ matangaso ta meva StarTimes ĩkasya kĩsevenĩ? Sorry? Nĩ matangaso ta meva StarTimes ĩkasya kĩsevenĩ? Nĩ matangaso mailye ata? Ĩtaĩtaa. Yetae. Yetaa matangaso monthe. Nũndũ ĩhostĩte TV mbingĩ. Nũkitĩa KTN, news syonthe sya KTN, K24, Mũtongoi na syonthe pengĩ matangaso ũtakwata pala ve Star Times. Tũke kwa kĩvĩndĩ kĩ nguma kĩnetawa Hello Mister Right. Kwatũelesye ĩũlũ wakyo. Hello Mister Right nĩkyo kĩvĩndĩ kĩla kĩnene na nĩkyo Star Times. Star Times nĩ Hello Mister Right. Na Hello Mister Right nĩ Star Times. Na Hello Mister Right nĩ kĩvĩndĩ kya ũla ũte na mwendwa wake athi amũmanthe va. Nĩ za reality, nĩ reality show. Either i planned, either nĩ reality. Nĩ reality show. Ũkomana na mũndũ ũtesĩ. Okay. Yeah. Ũkomana na mũndũ ũtesĩ, ũmanthe mwendwa waku. Wakwata ũla ũkwaĩlĩte, ũwĩnũka mũkanthĩthye maisha. Kũu nĩ kũmantha ũla mwendwa waku, in short, wenthe ndwingwa. Kumĩa myaka 18 na kwambata. 18 years, ala mambikĩte nja ũmantha. Ti syana sya sukulu. Na nĩkwatia tende mpaka season 3, yu twĩ na season 4 ĩla kwanzĩsya mwei wa 8, kwa twĩka audition ya season 4 ya Hello Mister Right. Twĩthwa twĩ Kenya Theatre. Ipo tũkeka, kĩla mũndũ nĩ mũthokye, oke amanthe mwendwa wake. Mwendwa wake. Na kĩla kĩtumĩte kĩvĩndĩ kĩĩ kĩkw'a ngumu kĩkasyaĩwa na andũ aingĩ nĩ kyaũ? Kĩvĩndĩ kĩĩ kĩndũ kya mbee, ala wĩthaa makĩostĩte na andũ famous, na nĩ Ũfweneke. Kĩĩ kĩnavĩtĩ kena Ũfweneke na Diana. Diana. Na nĩ andũ mesĩ ũyo ũla woo. Na kya kelĩ, apart kwĩthĩa nĩ andũ mesĩkĩe, nĩ kĩ followers aingĩ mũno, na nĩ kyendekaa nũndũ kĩnthĩa still kĩna mataũndinĩ. Nũndũ nĩkwĩthĩa twĩna, twetaa influencers, twetaa andũ ma kũta ala mevo, na wendea nũndũ ũmwe na kũmantha kĩwandu no entertainment, entertainment kĩtumaa andũ mai, it's an educative kĩvĩndĩ kya kũsomethya, kya kũsomethya andũ na maũndũ maingĩ. Yeah. Nũndũ Hello Mister Right yĩthaa nĩ Kĩsũngũ na Kĩswahili. Nĩwĩsĩ vyũ andũ Akamba o maitũ makwenda namo kũmantha andũ moo. Yeah. Star Times yĩsambĩĩsya kĩngĩ kya local. Nĩ kũlya syo. Nĩ kũlya syo nũndũ, okay. Nũndũ Star Times, twasya twĩkĩe local, ndiasya ye kana ye, wĩthĩa kya limit andũ ma kũla kũngĩ. Kũu ũmũnthĩ kũmantha kĩwandu waku, vaingwa limit ya vala ũtonya ũthi. Ũmũnthĩ twakĩte Kĩkamba, labda mũndũ, let's say, mũndũ wakwa e Njaluo, Western. Labda twĩ communicate. Tũkũ tũtũmĩte national language. So, kĩtha kyavikia kĩla mũndũ. Lakini vyũ Akamba mawĩsaĩthya kĩsomo kyoo kĩova. Ona makwenda mũndũ wotwa. Vaivingĩwe. No ũke, ũkatatĩthya. No ũke, ũkanena Kĩkamba, ũkaielesya. Ũkasya kana nũkwata. Ndwĩ mũvingie. Vaingwa lũka, vaingwa lũka ĩvingĩwe. Ĩĩ. Nũndũ nĩ kũmantha. Na nĩ kũete vakuvĩ na mũndũ waku. Na ndwĩsĩ nge vala ũvangie ũkamũkwatĩa. Kĩla kyatumie mwambĩĩsya Hello Mister Right nĩ kyaũ? Vala kyanzisye tuonie no nzĩa ĩmwe, ĩ katika part of entertainment, nĩ nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya kana ala meũmantha, kũmantha kĩwandu kana kũmantha mzee waku ti laisi. Poi tu. Lakini twakũthengeesya kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, no nũseo tũwete nĩ kana wĩse kwĩthĩa mũndũ wakwata mũndũ wake, na ipo ya ku part of entertainment, yeah, na kũsomethya andũ. Wasya nĩmũkwĩthĩwa na auditions. Yeah. Nĩ kyaũ mũndũ aĩlĩte ũmanya ĩũlũ wa ii auditions? Aĩle kũka ilye ata, kana nĩ aũ ala maĩlĩte ũthi auditions ii? Audition, kĩla mũndũ, kwanzĩa myaka 18, wĩ mũthokye. Vaingwa, okay, Ndũkĩte ũsindana na mũndũ, ũkĩte ũmantha. Ĩndĩ wayete wĩseũvĩtye, now'o ũkwata kĩndũ kĩlĩ. Nũndũ ndũka wĩkĩte makũla, okay, ngwande mbũka nguu, na wĩthĩa no expect ũkwate mũndũ. So dressing number one. Dressing number one nĩ muhimu. Second, we mwene lazima wĩelewe kĩla ũkwenda nĩ kyaũ na ũla ũkwenda nũũ. Kya katatũ wĩthĩa, ve ĩla part ya profile yaku, lazima wĩthĩ kwĩelesya. Ninyie nĩkaa one, two, three, nĩkaa andũ makwelewe. Na ĩndĩ weta wenda mũndũ wĩlye ata. Na, yeah, nĩ kana ũmanye we nĩwe ũũ na wenda kyaũ. Yeah. So, oka ya mbee alea ũkwata no oke ĩngĩ ya kelĩ. Nginya ĩla ũkesa ũkwata. Kana audition isu syathela, oka ĩngĩ audition isu ĩngĩ, kĩvĩndĩ kyu kyathela. Kũmantha kĩveti kwĩthĩwa kwĩ limit. Yaani, mpaka ĩla ũkakwata. Ũndũ ũmũnthĩ nooka nakosa, nĩkũthi ũmantha ũngĩ, na ũngĩ mpaka ĩla ngakwata. Kũndũ wa woka, wenda nĩwokie season one, ndũkoke ya kelĩ, kana ĩngĩ ndũkoke. Ũkomanthe mpaka ũkwate. Ĩĩ. So everybody is included, ona mwĩsyasya, maybe we wĩna figure nthũku, we wĩlye na wĩlye. So every Sometimes twĩsyasya wĩlye ata nũndũ kĩla mũndũ ombwe na kĩtuthya kya Ngai. No mũthĩ ndio kĩla ngakwĩa wĩ sura nthũku. Wentha Ngai nĩwaisye tũmbe mũndũ na kĩtuthya kitũ. Ĩla ũmbea nĩnda, okay, ĩla twasya wĩna sura nthũku, twĩ correct Ngai. Kũu, vaingwa mũndũ wĩ sura nthũku. No mũnthĩ ona wantha mũndũ, okay, nĩtũasya me sura nthũku. Lakini most men go for looks. It is, okay, ti aũme onthe. Tikyo kĩtumi nasya most of them. Okay. Yeah, but ti aũme onthe. And then, vaingwa, akamasa vaingwa mbitĩte mũnyanyae. Nĩw'o. Kwoou ona ĩthũka ĩ kyaũ? Nĩyo mũnyanyae. Wentha yĩva? Wenthea yĩvo. Kwoou kĩla mũndũ, kĩla kyake kĩvo. Wĩnthĩa wĩ mũseo. Nyie nĩkwona wĩ mũthũku, but ve mũndũ ũkwona akasya, "Ũũ nĩwe mwenda wakwa." StarTimes, nũmũkwata vau. Ĩĩ. Na andũ nĩmethĩĩtwe mekwata their perfect match, mũndũ wona maithi mathĩkalany'a nesa vyũ. Nĩmakwataa. Ala mokĩte me serious, mokĩte ũmantha, nũkwataa. Ũndũ wa mũndũ ũka, okĩte nũndũ appearance. Appearance, no kwenda kwonekana. Nonekanie kĩvindĩnĩ, nĩkwĩkiwe, nĩkwĩkiwe, na tandũ moka. Na ve mũndũ ũkaa okĩte ekĩte ata? Okĩte ũmantha. Na e serious. Na ekoma na mũndũ e serious. Na mwĩanzĩsya mũsyĩ wenyu. Kũu StarTimes tipo. Before, ve kĩngĩ kyũkĩte eka Mister Right? Oyu, okay, ve kĩla kyendee. Kĩla kyendee nĩ NSS na Next Superstar. Kĩla kĩvo nĩ kĩvindi kya talent, kya wini. Kĩvindi kya nzisĩ kya wentha wina, ũka wine, tũkĩlye talent yaku, woneke, na ũisonga mbee. Kyũkĩte ũthela mwei wa 8. Na twanzĩisye some months back. Na nĩ kĩseo. Na ala mai, nĩwĩsĩ andũ aingĩ maithie nini isu sya masindano ma kwina nĩmew'aa ma discourage. Some of the judges, nĩmwĩthaa na judges, right? Ĩĩ, twĩthaa namo. Some of judges nĩma discourage mũndũ ũkewa, "Ĩmwe nenda ũkatatĩthye kĩndũ kĩngĩ mwaĩ wasya ũsu waku ĩ." Mwĩkaa ata kwĩkĩthya kana nĩmwa contain kĩla mũndũ? Judges ila twĩna mo nasyo na andũ qualified, na andũ mesĩ wa wathi, ti andũ ma tũnosie kuma vandũ. Na andũ mokie masesiwa, masomethwa na andũ matonya, na no mosisie na kĩnengo kyaku na ĩndĩ ũtonya. Na kya kelĩ, ti andũ, ti, okay, kũlingana na ĩndĩ wa charge, ti mũndũ wendaa umwe katika masindano. Ũmũthĩ no ũke none ka weakness kaku na njũtavya, lakini ĩndĩ ũmbelewa, wĩlĩ ombosanesa. Lakini ũngũkwaka, ũndũ ũtavya kĩla kya ũkweli, ndoka kasovye, ndoka ũka advance. Kwoou twĩ na ma charges maseo, mesĩ kĩla makwĩka. Na nĩmekĩte nesa. Na Size 8 nũmwĩsĩ, ti mweni, winine. Na nani, etwa ata? Kak nũmwĩsĩ ũ? King Kak. King Kak nũmwĩsĩ, ti. Nĩ amwe katĩ wa judges? Yes. Okay. Asu nĩ andũ mesĩ nĩ makwĩka na andũ mainĩte na mesĩkĩe. Kũu nĩ mũndũ kũsisya sisye nũtonya kana ndũtonya. Wathi ũsu nĩ waku, kana nĩ wasyo waku kana ndũtonya, kũu nasyo. Aya. What next after mũndũ nũũ nĩwoka nĩwaina na nĩwe wena talent, mũmũtetheesye ata kwĩkĩĩthya kana talent ĩsu nĩyũmbwa? Ve syĩndũ, wĩla ũendee na kwina, we mwene nũkwĩta. Nũndũ wenda nĩ mwini. Na nĩnona nũtonya kwina. No nĩkwĩte tũke collabo, kana ũkeka ata. Kya kelĩ, ala mothi finals, mena kĩla mosinda. Maithi moko mathei. Okay. Mena kĩla mosinda o kĩndũ kĩseo kĩũmatetheesya after mamina wini. Na ĩndĩ kwesa kwoneka moseo, na ũkĩka ata, kama no ima support. Lakini ve kĩla mosinda after wina ti mana. Yeah. So masindano asu vena award? Yeah, vena award. Yeah. Na after that, twasye mũndũ nĩwew'a nesa ena passion ya kwina, na ndena mbele wala nyuma, na nũkwenda kwina. No ũmũtetheesye inyuĩ ta Star Time? Ĩpunekea ala mongamĩe kĩvĩndĩ kĩu yu nĩ kana maisa na eight na amina, kwoneka nĩ nũtonya, kana no ma, kana kũ support ivu. Okay. Nĩ kambuni ĩkamwa. Lakini kĩla kĩvo, ti moko mathei. Nũkuma kĩndũ. Na kya kelĩ, ona makuma na kĩndũ, nĩwayaka, na nĩwamanyĩkana wĩ mwini, na no wine. Ĩĩ. Na kya kelĩ, nĩwathi, wentha wa correctiwa na nĩwosa correction yaku nesa, nũthi kũ improve pala vena mathĩna. Okay. Yeah. Hey, mwingĩ yeenya kwambĩĩsya wameta Next Superstar. Yes. Kana na talent. Vena hey mwingĩ mũyambĩĩsya Next Superstar mwaĩ nayo? No. Kũ entertain our viewers. Yeah. Entertainment na ĩndĩ the talent. Yeah, the talent. Na mũmosaa andũ ano ata? Ano masindano meyandĩkĩthasya ata? Wĩnthĩaa kwĩna audition. Wĩnthĩaa kwĩna audition kĩla vandũ. I mean, tulifanya, nĩtwekie Nairobi audition, na twamatangaza through our social media, our TV stations, twatũma mawasiliano, andũ moke mũthenya mũna kwĩtha kwĩ audition ya kũmantha aini talent that kũu nĩ twa communicate na twamate vala makũka kwĩandĩkĩthya. Na kwĩandĩkĩthya nĩ mana, ti mbesa. Okay. Twa kĩndũ kũĩva. Nĩw'o wĩete na mwĩĩ waku. Wetha nũtonya kwina, wĩandĩkĩthye na ũthi ũkatatĩthye. No same, Elomsa Right, paingwa kĩndũ wĩvaa. It's free. It's free. Kwĩandĩkĩthya nĩ mana, wĩandĩkĩthye ũkomanthe mũndũ waku. Mwambĩĩsya nĩ Next Superstar, nĩ inengo ta syana ata mũminĩte kũea kana kũvithwa? Sorry. Kuma mwambĩĩsya Next Superstar, nĩ inengo ta syana ata kana nĩ andũ ta mana ata mũminĩte kũvithwa inengo syoo, kũea inengo syoo? Kuma twasya, okay, ĩĩ nĩyo ya mbee, nĩyo nini ya mbee. Oh, it's the first one? Ĩĩ nĩyo ya mbee. Okay. Ĩno nĩyo ya mbee. Yendete ũthela. Yeah, ĩndĩ tũnanzĩĩsye kũkũ. Yeah. Na Hello Mister Right, katĩ wa namba ila makwatĩte their match, nĩ andũ ta mana ata? Ndina correct number, but nĩ andũ aingĩ. Okay. Ĩĩ. Katũtavye more about the Next Superstar. Nũndũ yũkĩte yũthela. What next after that? Nĩtũsinũnthĩa nĩ, so, ĩno yathela, nĩtũkwĩkala nthĩ, kambuni nĩkwĩkala nthĩ. Ĩsĩ kana nĩkwete season 2 ya Next Superstar. Kũlingana na ĩndĩ ĩkwĩthĩa ya perform. Ĩĩ, nĩkatũsisye kana nĩtũkũendeea. So, vaingwa kĩngĩ kĩ ready, na mwamba ũngamya? Ndiasya nĩtũkũũngamĩa, but ndwĩthĩaa vena episode 1, yeah, season 1, mwĩ prepare ĩngĩ season 2, kũu. I'm talking about yamina ũthela. Ĩndĩ yamina ũthela, nĩ season. Yu yamina ũthela, nĩvo pakũka, twamba ũlika Hello Mister Right. Okay. Season 4. Oh, mũkĩta kwathũkanĩsya. Yes, yu ĩno ĩthele, twĩke break yayo, nĩkapũke Hello, Mr. Right. Mr. Right. Yes. Nĩyo tu, ithyĩ almost 6 months. Yeah. Okay. Kũla mũsyaĩĩsya witũ more about Star Times. Ndĩ nasya, Star Times nĩ kambuni ya media, mawasiliano ĩla ĩtargetĩte mũndũ avaya nthĩ, na kũmavikĩsya maũvoo. Na kya kelĩ, Star Times nĩ kambuni ĩthũkũmaa na ene nthĩ. Nĩtũtũngaa, twĩtaa kũtũnga ata? Nĩtũtũngaa moko, kw'oko kũla kwĩ mwene nthĩ, kwĩsĩla nzĩa tofauti. Kwa mfano, nĩtwethĩĩtwe twĩna project ya village installation, vala twanengie ene nthĩ dish. Mana. Mana, village 800. 800. Villages. Ni villages. Where exactly? Areas. Ũkambanĩ yĩ ũmwe, Makueni, Machakos, Ũkambanĩ yonthe. Na countrywide, Turkana, kĩla vandũ. Ĩĩ. Aya. Kĩngĩ nĩtũpartnaa na nĩtũsponsoraa events ta mwaka ũkũneena Kamba Festival. Oh, you sponsor. Ano, wona? Twasponsor Kamba Festival. A second and third. Kya kelĩ, Star Times, still, nĩ nzeo kwa syana. Nĩtwĩthaa twĩna programs sya syana, ta yu mwei ũũ wa nyanya syana syavingwa. Mũno that tũthe focus ĩũlũ wa syana, entertainments programs, katika channels sitũ. Yeah. Na pia nĩvethaa na educational programs sya syana. Twĩthaa tuko na Akili. Nĩ mũno mũno yu masome mewa, thi ũkaisye channel kĩna. Yeah. Ve mwalimũ ũkwĩtha esomethya vau. Oyu twĩna Akili, Akili TV, twĩthaa twĩnayo. Akili Kids. Yeah, sorry, Akili Kids, twĩthaa twĩnayo, sorry, twĩthaa twĩnayo katika Star Times na nĩ nzeo kwa syana. Yeah, kwa andũ aima, wĩthĩaa twĩna channel tofauti, tuko na telenovelas, ila i telenovelas, tuko nasyo kadhaa, tuko na Rembo TV, na twĩna Rembo Plus. Nĩtwĩthaa twĩna, nĩtũshutĩte, apart from tũshutĩte Rembo, twĩna ingĩ mbingĩ, twĩna Kiu, na Pink Ladies, syonthe nĩ Star Times kwa kũ entertain ene nthĩ. Na mathooa maitũ nĩ ma mũvuko waku. Kwĩthĩaa twĩna packages tofauti, kũla twĩna Nova, ĩla nĩ 595. What is Nova? Nova nĩ package. Kwĩthaa kwĩ package tofauti. Tondũ vethaa na silver, silver, gold. Yes, silver, okay, na diamond. Kwĩ twĩthaa twĩna katika dish, twĩthaa kana ila satellite saani, twĩna Nova, twĩna Smart, na Unique. Nova nĩ 549. Kwĩna isu ingĩ vu katikati, ila nĩ 1199. Na ĩla ĩngĩ nĩ 1799. Ũkona entertainment syonthe, kĩla kĩndũ. Gospel, local music, news, everything. Na mũndũ wenda services sya StarTime atonya mũkwata va, atonya mũvikĩa ata? Yeah, StarTimes twĩ kati countrywide, twĩ kĩla vandũ. Twĩna outlets kana twĩna nduka 15. Ũkambanĩ twĩthĩwa vaa Makueni, Wote. Not Wote, Emali. Kwĩ Emali stage ya kũthi Nairobi, ũtũkwata va. Ũkitia ofisi witũ wĩthĩwa kuma Monday to Saturday, twĩthĩwa tũvingũĩte, nũkũhudumiwa. Wenda product sitũ, syĩ katika nduka sya electronics, nũkwata. No ũthi ũkaĩvĩa vau. Na oyu twĩna promotion ĩendee. Waĩva, kwa mfano, waĩva Nova 2 months, twĩkwambatya ĩla ĩ ĩũlũ. Waĩva ĩsu ĩ ĩũlũ, twaĩva 2 months, twĩkwambatya ĩla ĩngĩ ĩũlũ. For example, waĩva Nova, ve na channel syo ũtonya ũkwata. Nĩ waĩva, yani, the packages, syĩna limited stations, kana syĩna limited? Nova ina 35 plus. Okay. Mbingĩ. Smart ina 120 plus. Local channels plus international channels kadhaa. Yeah. Kuna sports, kuna international channel, like BBC, Al Jazeera, ũkĩkwata. Yeah. What's, how much is the dish? Complete nĩ 3200. Ĩsu nĩ The dish. Yo nĩ complete, ya full kit. Wambĩa ĩ dish wete sani yoka. Oh, the complete kit. Yeah. Yeah. So, wekiwa wĩtha wĩna, ũtonya ku access channel 35 plus. Ĩsu nĩ Nova ĩla ya nthĩ. Nova ĩla ya nthĩ, okay. Yeah. Nĩ mbingĩ more than that. Ĩsu no ĩla main, but nĩ mbingĩ. Yeah. Na ti ũtavya kũla mũkwatĩkanaa wathi Emali. Twĩ Emali, wathi Emali pu, stage ya kũthi Mombasa, ũtũkite vau. Woka Ilovi, Ilovi twĩ Pioneer House. Pioneer House ĩ vaya vakuvĩ na Bomb Blast. Twĩ na ofisi ĩngĩ vau. Woka headquarter itũ nĩ Upper Hill. Star Times headquarter ya ĩntha ĩ Upper Hill, Victoria Towers, no tũkitya vau, nũkwata, nĩtũkũtetheesya. Kya kelĩ, wenda nũkwenda kũĩvĩa nĩ yaku, ĩla safe service, ĩla ũkũnaa *858#. *858. Yeah, *58#, na safe service. Ebu repeat, star? 8 5 8 hash. Hash, aha. Hash kwa Kikamba ata? No, hash. Yeah, yes. Yes, yu nĩ safe service. No ũke, no ũthi ndukanĩ sitũ ũkaĩvĩa vau, wenthĩa nũkũemwa. Na twĩthĩwa na customer care. In case wentha wĩna any challenge, no ũmakũnĩe simũ makaũtetheesya. No kwĩthĩwa twĩ on throughout. 24/7? Yes. Okay. Na package ya Nova, bei wayo wĩlĩ ata? Ndiĩ na, nasya nĩ ĩsu waĩva nĩ 549. 500 for a month? For a month. Ũsu nĩ mwei ũmwe. Okay. Kwoou wava myei ĩlĩ, tũnenga myei ĩlĩ ya ĩsu yĩ mbee. So weva myei ĩlĩ, wĩnengwa two other free? Yeah. Na mwĩtila? Twĩtila. Twĩtilĩla. Mbaka iyo promotion ĩthela, ĩthela mwei wa 8. Oh, okay, nĩ promotion. Yeah, thela, yes, nĩ promotion tũnengete. Ai, myei ĩlĩ ũsisye vau mbee. Waĩva Smart myei ĩlĩ, twĩkwambatya ũsisye ĩsu ĩ vau mbee. Okay. Ĩĩ. Kwoou nĩ nzeo. Kwoou wenda ũsisye, nũndũ wathi vau mbee wona kĩndũ kĩseo, wenda ĩkala vau. Nĩ mbesa syaku, wĩkale vau ũsisye. Yeah, nĩwĩsĩ kuma vaa mbee nĩ vaseo, vau mbee angĩ nĩ vaseo. Nĩ moseo angĩ meva mokanasya na Star Times? Moseo ta meva? Star Times, apart from kwĩthĩa is a media company, twĩna new product. Oyu wasisya stima wĩ ĩũlũ mũno. Na nĩkwata no twĩkĩe vaa. Twĩna solar. Twĩna product ya solar, nĩyo imbya katika Star Times, kusupport, I think, ni blue economy. Twĩna solar nzeo tũtonya kwĩtũmĩa ũkesa kwĩthĩa nĩwola expense ya kũtũmĩa mwaki. Andũ nĩmaitatĩte makethĩa we have a good quality. Na nĩtwĩkĩte good sales across country. Kwoou ona kũke na ũke, tũkonengwa imwe. Ũkathooa. Eka ũkathi ũkekĩa mũsyĩ. Ya, ũkona nĩ nzeo. Na ina, it can serve mawĩa monthe ala matũmĩkaa nĩ stima mũsyĩnĩ. Yeah, ĩve power ĩ ĩũlũ. Ĩ power ĩ ĩũlũ. Okay. Yes. Nĩwĩsĩ andũ aingĩ oyu nĩmamanyĩiwe kũĩva kavola kavola. Pay as you go. Pay as you go. Ndio, okay. Ndiĩ nene ĩũlũ esu. Mũpe andũ ala matonya nao kũea namo maka kũnenga more about. So ĩla nĩngũnengana namba yoo, makakũnĩwa simũ, wenda nũmenda makwelesa. It's an agreement, nĩ kũeleana. Yes. Kambuni ndũkwenda mbesa. Yeah. Like, mweleana mwew'a nĩ department, pay as you go. It's a good but. Apart from solar, what other products? For now ni solar na decoder dish, yeah. Okay. Twĩna product ĩngĩ apart from isu twĩnasyo. Yeah. Ile ĩngĩ product ile ĩngĩ ti content. Ni content. Yes, sometimes all about content. Yeah, it's all content. And then on social media platforms nasyo? Yeah. Vau twĩ kw'o, na twĩ aingĩ, na twĩ na good numbers, yani twĩ na namba nzeo. TikTok, kwa TikTok twĩ na 1.3 plus. Kwoou twĩ na namba nzeo, tuko TikTok, tuko Facebook, tuko Twitter, saizi ni X, na twĩ na Instagram. Twĩ na timu nzeo. Okay. Ya, ona ũkalika no wone. Pala wĩnthĩa, hello, Mister Right. Tũtũa, yeah. No tumia andũ angĩ mamĩatĩĩa, nĩmonaa in there, it's, yĩ mũyo kũsisya. Nũndũ wĩnthĩa, hello, Mister Right, ũkomana na character tofauti. Na wĩthaa wĩ open ũnene ndi ũkwenda. Avethĩa mũndũ ũtesĩ kwĩelesya. Ve mũndũ ũtesĩ kwĩelesya. Ve mũndũ ũngĩ ũkũkavulanĩtye maũndũ make, okay, wĩnthĩa nĩ is a open, nĩ ya kĩla mũndũ. Nĩtwĩnthĩaa na OTT, tuko na app, no tũkwate kũu app StarTimes OWN. So hiyo app inapatikana tu kwa Play Store? Iko kwa Play Store, iko kwa Google, Cloud. OCS iko, kwa ni zote utapata. Okay. Yeah. Nwĩthĩa mũno masa mwĩ Facebook, mwĩ TikTok, nwĩthĩa mũno kwĩ scammers. Wĩthĩa angĩ methĩĩte StarTimes na timo. How do you help curb this nini, these scammers? Watu sisi nini itwa StarTimes Kenya. Na saa ingĩ ndwĩthĩaa mwĩ na uwezo wa kũcontrol scammers. Lakini itũ nĩ verified. Okay. Yes, StarTimes pages syonthe si sawa. Ya, no ũmanye ukweli, neta ya ukweli. But nĩ ũseo ũkakweri, ndũkalike vandũ ũskamiwe, ũtesĩ wĩona StarTimes. Kĩla mũndũ onaa no nĩtũnge no wa StarTimes, but ngĩscam andũ. Okay. Yeah. Nĩ kyaũ kĩngĩ twaĩlĩte ũmanya ĩũlũ wa StarTimes na Hello Mister Right? StarTimes na Hello Mister Right. Na twambĩĩsye ne StarTimes, kana tũkesoka Mister Right. Aha. Kĩngĩ tũnakwasya mũno StarTimes. Nĩtwĩthĩawa na nini sya sports. Pia, nĩtwĩthĩawa sports. Okay. Twĩthĩawa tuna Saudia na tuna Bundesliga katika side ya sports. Pia nĩ soti na kwa andũ kwa ũme. Kũu twĩthĩawa nayo. Na kya kelĩ, StarTimes nĩandĩkĩte, nĩ created jobs sya Kenya saingĩ. Bina inthitwe i Chinese company, nĩ value ya the local staffs. Yes. So, na pena opportunities. Ũla ũkwenda, no, okay. But solar, it needs more Yeah, sales sales people. No moke, makatatĩthya, maisya kana no. No ma. No mangũkĩe. No mangũkĩe. Ĩĩ. Aya, no nĩkyo kĩngĩ twaĩlĩte ũmanya ĩũlũ wa Hello Mister Right. Hello Mister Right nĩkwatĩ nĩnaweta 100 kĩla kĩndũ, but kwa kweli nĩ kwasya ũla ũtaakwata, ĩla we ĩla ĩngĩ, no oke akakwata. Labda time ĩno nĩyo time yake. Ũndũ ve kĩla kĩndũ kĩ ĩvinda ĩla yayo. Na vala wakwatĩla nĩvo tene waku. Kũu no oke akasya kana ĩkata, kana no akwate, nũndũ it's all about kũmantha mwenda, yeah. No inye, how do you benefit from Hello Mister Right, kana we vata wenyu nĩ kũtanĩthya mwene nthĩ? Star Times nĩ kambuni ya biashara, business. Mũnjo ngwatanĩthya. From the Hello Mister Right. Yes, ndivyo inuokete. Twangwatanĩthya na ngele ovona. Kũu kwa kũla kũtanĩthya, nĩvo ngwataa income yakwa, nũndũ ndũkũĩva. Ndũkũĩva ila 549 ũsisi. Yu nĩvo income, nĩvo ĩsĩlaa, na nĩtũkwataa sponsors, na nĩtũkwataa kuna hizi za ala makwenda run advert syo, marania through kĩvĩndĩ ila kyendee. Kũu, apart from nĩ entertainment, nĩ nzĩa ĩmwe ya kũmantha income ya kũsupport company. Kũu nĩ nthaa ina sponsors ingĩ. Ata, okay, for example, ta NSS, tulikuwa na Safaricom, tulikuwa na Huawei, those big companies tulikuwa nazo. Same, in Hello Mister Right, tutakuwa na kampuni zingine kubwa, kwa sababu ndio wanatufanya tukae. Na pia, ala subscribers ala maitũ, nĩmo matũmĩtwe, nĩmo maĩva, nĩmo tũmeraa tũmatanĩthye. Nĩmo twamatanĩthya, nĩtũkwataa revenue. Kũu nĩ kũtanĩthya na kũmantha is a business. Kũu through ila five, na nĩkwatĩwe nayo. Ila 54, ila 549, Yesu nĩtumaa ngĩkala Star Times. Nĩyo ĩndĩvaa. Ũkalea kwĩva. Nĩtioka andũ Star Times. Kũu tene currency, customer sitũ syendee na kũtwĩva, o kwĩva. Ona entha nĩ pay, o mbola wĩve wĩse kwĩthĩa ndũnaeka, ndũna dormant. Kwĩ ala dormant. Ala dormant. Nĩmũmakũnĩaa simũ? Nĩmakũnĩwa simũ. Nĩmakũnĩwa simũ. Nũndũ tũmũcommunicateaa na nzĩa mbingĩ. Social media na call center nĩmakũnaa direct. Nũndũ nĩmena contact sya kĩla mũndũ. Makokũnĩa, makakũlĩsya, so, ũzwa Star Times, makoya wĩve. Yeah. No promotion wasyathela mwei wa nyanya. Ya, ĩno ya NSS, finally nĩ mwei wa nyanya. No, the promotion ya kuongela 2 months. Yĩla ĩthela mwei wa nyanya. What if mũndũ aiva mwei wa nyanya, so mwongela mwei wa kenda na wa 10, kana ĩthe? You, okay. Ĩthe ĩthela matukũ 16 mwei wa nyanya. Kuma ndipo kĩla, ndipo wĩtĩkĩla yu, yathela vu kũendeea, labda wenda nĩwĩvĩte. No, to back to normal. No, okay, twĩ mbesa syaku. Actually, no. No mbesa syaku nĩsyũtũmĩka. Then wenda ũsyoke ĩtina, nũndũ ti machine kũtũnga kũla nene weva. Nũ mũndũ weva Nova, wathi Super, wathi Smart, yathelele ĩngĩ. Waiva same amount. Ndwĩona Super. Ndwĩona Smart. Wĩona Nova. Nũndũ ti Smart ĩ channels mbingĩ kũte Nova. Yeah. Okay. In the next superstar, mwateka audition, ũkandavya nũke audition yakwa, nĩsevia. Tũthokya mũno ũke, wi ũtatĩthya. Lakini wa, ona etha naina 90s mũkanthĩa tondũ nũndũ ve andũ makusaa ngoo mĩtũkĩ. Nũsĩ, ndũkakw'e ngoo nũndũ wa kwĩntha. Ũmũnthĩ, ũmanthi, kwavua ũmũnthĩ, ona Yesũ ĩla watembete, avalũkile several times, lakini okĩla naendeea. Na mwisho akamilisha nini yake. Same thing to kĩla mũndũ. Ũmũnthĩ ona ũkentha nĩ ngwina, na ndiũka wĩ mũsyaĩĩsya wa kana embea nĩna naĩ. Na naina naĩ, ngĩkw'a ngoo. Ninyie nayanangĩa ũnĩ wakwa. Nũndũ wendea nĩnĩsĩ na passion ya kĩndũ kĩu, nĩte kwĩkĩa vitii, ngasya, next time, I'll try. Na nginya pala navalũkĩla nĩkata, nĩka improve. Nũndũ ũmũnthĩ ngakwa wĩ mũseo na ndwĩ mũseo. Ũmũnthĩ ngakwa nĩ mũseo na ndwĩ mũseo, ninyie wĩthĩa wananga. Nũndũ ndũnambonya makosa ma vala maĩ. Okay. Ti andũ onthe machathĩaa ũndũ ũmwe. Yeah. Na ti nũndũ ve mũndũ kũkĩa wĩ sawa, na ndwĩ sawa, lakini ve kĩla noona. And again, aka mamasyaa malai onthe meanĩa mũsũanĩ ũmwe. Nĩw'o. Kũu vo ĩla kana ve ũla ũkwĩthwa e vaa ĩũlũ, wa kelĩ, wa katatũ, mpaka. Yeah. So, kĩla mũndũ e talent. Wetha talent nĩ wini, na wetha Star Times nĩyo kũkĩlya ano nĩ kana angĩ. Nũndũ ona ĩla kwĩ Tusker Fame, pia nĩmaendie, I remember the, ilikuwa ni kwa Tusker Fame, that ya kitambo. Pia nĩmaendie na maonekaniwa na mafaulu. Na angĩ mathi na malea faulu. Kũu nĩ kũtegemea. Yeah. Like kĩla mũndũ ya tũmũvoee afaulu. Afaulu. It's a talent show ya kukuza kipaji chako. So kama cha uimbaji pia. No kya mathekania? Kana mũkwĩsekala nthĩ mũvange? Tũtyo tũkwĩsekala nthĩ. Ve kasũsũ ke vaye mũsyĩ kakwasya mwa waweta malĩ, ndĩsovika kondi vika malĩ. Na nĩkakwenda ũmũkũnĩa simũ, nũkwenda dishes, nũkwenda kũenjoy syĩndũ isu syonthe waweta nthĩnĩ wa Star Times. Atonya kũvikĩa, kana atonya ũvikĩa Star Times ata? Atovikĩa Star Times kwĩsĩla, ngũsĩsĩ namba ya Star Times. Ndikonenge namba ĩteyo. Ĩĩ, ũnenge namba, ũmanenge pia maovisi angĩ. Nĩsĩ waweta Emali yoka, ndũnaweta Masaku, ndũnaweta maovisi ala angĩ. Twĩ Emali, Masaku, twĩ ivo, Mombasa, twĩ Akamba me Mombasa. Twĩnthaa Mwembe Tayari, twĩ vau. Na Malindi na Ukunda, not Ukunda, ĩtwa nini? South Coast. Ndiani, twĩnthaa twĩ vau. Okay. Kitui twĩ vo. Lakini you deliver. Yes, yes. Makũna simũ, you can deliver. Yeah, yeah, twĩna team yetu ile ya sales. Like they are the kw'o. Mũndũ wa, in case wenthe customer nũkwenda kĩndũ, akapikĩswa. Na then twĩnthaa twĩna dealers ala matesaa. Okay. Lakini yu kĩvindi kĩĩ twĩ nakyo twĩsukuma andũ kwĩvĩa mone promotion, mone tũmanenge 2 months. Okay. Yo twĩsukumĩte. Yeah. Kwoou wenda tũkwata Star Times, ĩla twĩ nĩnasya twĩna, we have a self service, ĩla nĩ *858#. Ĩsu nĩ Safaricom. Nĩ kana wĩvĩe. Wenda contact sitũ ila na kuna ila kwĩpela kũvana Mpesa, ila nĩ 58 58 58. Ya kwĩvĩa yu. Ila ya kwĩvĩa. Okay, 58 58 58. 58. Na account number katika ila nini yaku, ila product yaku, ila tũtũmĩa paybill. Isu nĩ paybill. Okay. Ila dish yaku kana ila decoder yaku ina kuna account number. Wĩĩvĩa, ya kwĩvĩa. Contact sitũ silye. Ĩndĩ nĩnasya twĩna Rembo, nambo nengana channels indi silye. Rembo Plus is a local channel. Niko na ila yeta drama isu syonthe. Wenda kuona Ilomi cha right, usisya katika Rembo and Rembo Plus. Both dish, saani na ĩno ĩngĩ ya kawaida. Okay. Nĩvo ũtũkwata. Then kuna zile, kuna faili ingĩ sya brothers ila itransitĩtwe Kiswahili, kethĩa no wendea sũsũ ndekuwa Kĩsũngũ na Kiswahili, nwekata. Nwaisye. Nasisye. Wata kuma ũsu wĩsya ĩngĩ katika app. App twĩkwasya nĩ ya dot coms. Gen Zs. Kũna ũmĩkwata va? Nũikwata vu. Simũ ũsisye kĩla. Twĩnthĩa twĩna inisuka kama Rembo, like, utaona kila kitu. Oh, mna stream live. Yes, yeah. Okay. Kama wenthe ũmũnthĩ, kenthe ũmũnthĩ episode ya ũmũnthĩ nũmĩona. Utaona kila kitu. Yeah. Aha. Manengelele namba wĩse ĩthĩa nĩ manengelele namba wĩse kwĩnthĩa. So ĩthĩa sũsũ e vaa mĩsyĩnĩ no akũnĩe kana akakũnĩa andũ ma sales syenyu akamea, "Nĩngwenda dish ndetee Kitui," kana, "Nĩngwenda dish ndetee na kũũ Makueni." Ũseo twĩna ala matesaa, twĩna timu yitũ ya sales, ĩla yĩ kĩla vandũ across. Nĩwĩthĩaa ve andũ angĩ ma sales ma ũtembesya syĩndũ kũoti, tũrimoti, Twĩ timu ila twĩ andũ ma sales kĩla vandũ. Kũu. Methaa maitembea maita products syenyu syonthe. Yes, yes, twĩna, apart from kwĩtha syĩ ndukanĩ. Hapana, tũnenga, twĩthaa twĩna channel. Okay. Nũndũ no tena nata ũla ũkũthawa no. Twĩthaa ve plan. Okay. Wenda nĩwe, twakwetea nĩ wata. Nũndũ yu, nyie noosa kambani nathi kũta, we ndwĩtetheka. Ĩĩ. Kũu. Namba itũ nĩ, tũtonya tũkwata WhatsApp, na ĩtũkwata ona wakũna, ũkwata. Nĩ 07 307 100 77. Twongeleela ĩngĩ. 07 30 71 007. Ĩsu nĩyo ũkũnaa na pia ya WhatsApp. Yes. Nũtũkwatĩthya ku 24/7. Okay. Kwata ũtethyo kĩla ũkwenda tũtetheesye, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwatetheka. Nĩwatetheka. Ĩĩ, ndĩsĩ twĩminũkĩlya ũtonya kwĩa mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV ata ĩũlũ wa StarTimes? Okay. Ngimina eka namba ũtũngĩa mũvea asyaĩĩsya onthe ma StarTimes. Countrywide, na Ũkambanĩ, nũndũ twĩ Ũkambanĩ. Ngimĩa matũkwatĩte, tũthũkũmanĩte me kuma ĩvinda ĩsu yonthe, na maũndũ ala maseo, na pala ũtonya ũkwata entertainment ĩla nzeo, nĩ StarTimes. Na mũvuko mũseo kũlingana na uchumi ĩndĩ ũilye, nĩ StarTimes. Kwoou twĩ StarTimes nĩ ya ene nthĩ. Na ene nthĩ nĩ StarTimes. Na tũtevo, mũtevo tũtĩvo. Nĩkyo kĩtumi tũkwasya tũthũkũmane ĩmwe, tũmũtanĩthye, naitũ mũitwaka, na wĩse kwĩthĩa StarTimes nĩendeea na kũandĩka a Kenyans, nĩ kana. Yeah. Na mũikolwe kana twĩna new product, ĩla nĩ nzeo, nĩ solar, na nĩ nzeo Ũkambanĩ. Nũndũ kwĩ sua ingĩ. Na wĩthĩa nĩtwola stima. Wĩthĩa cost ĩno mbingĩ nĩtwatila. No ĩkũne, no ĩtũmĩke kwa fridge, hata swimming pool it can, nini, yeah, it's a powerful product countrywide. So, ndiye kwasya nĩ nũseo. Na twĩkole nĩ ũkomana audition ya Ĩlovi Mr Right, ĩla nĩ nĩyo kwĩthĩa ĩĩ nĩ nene, na StarTimes nĩ Ĩlovi Mr Right, na so Mr Right nĩ StarTimes. Na Ĩlovi Mr Right nĩyo yakĩte StarTimes. Kwoou, no, season 1, keka ndĩ season 1, season 2, 3 mpaka 4, nĩ kĩvĩndĩ kĩseo. Na ĩndĩ twĩkole nĩ kũsyaĩĩsya fainali sya mwisho wa NSS, ĩla nĩ program ya talent. Mũndũ, yeah, kwĩonany'a ũtonyi wake wa wini. Okay. Yes. Thank you sana. So, etha mũsyaĩĩsya wĩ mũsyĩ wĩna talent, wĩna any talent ya kana kau kena talent ya wini, na ũkete kwa next superstar. Superstar. Next superstar ũkesethĩa talent yako nĩyoneka na nĩyookĩlw'a. Nĩsĩ wamina kwoneka, kwoneka nĩ kumĩla. So, make sure nĩwaumĩlya kana kau kana we mwene, ketha nĩwĩw'aa wĩna kĩnengo kyaku na nĩwaumĩla, wĩsethĩa talent yaku nĩyonekaa nĩyaumĩla, naku we mwene ndwaumĩla. Na ĩndĩ StarTimes ĩkũnengete ĩvuso ĩndĩ ya kũĩva o 549. Right? Yeah, ĩla ya nthĩ. Ĩla ya nthĩ vyũ. Wone entertainment syonthe nthĩnĩ wa StarTimes, ilungu syonthe ila ũkwenda nthĩnĩ wa channels syonthe ila ũkwenda. Waĩva 545 yĩna channels 35 plus. Yes. So make sure nĩwekwatĩa dishi na decoder na pia mwĩna aerial, right? Yeah. Ya StarTimes wĩkĩthye kana nĩwatanĩthw'a ũndũ ũvaĩlĩte. Ketha ĩndĩ nũenda StarTimes namba ndwĩ nayo, ndũkũna simũ kana ũthi Gen Z likai mĩtandaonĩ, ũisye StarTimes, yo nĩ verified. Yeah. Yo nĩ verified. So make sure nĩwasisya StarTimes nthĩnĩ wa mĩtandao verified, ũmatavye kĩla ũkwenda na nũvikĩa na ũsũngĩwa. Vau nĩvo tũvika mũthya wa kĩlungu kitũ kya ũmũnthĩ kĩokonĩ. Nĩkwendea mũthenya mwaĩlu. Nĩtawa Betty wa Mwania.